สวัสดีค่ะวันนี้เราได้อาหารปลามาไปอยุธยาเมื่อวานมานะคะก็เลยเห็นเขาขายอยู่ข้างทางก็เลยซื้อมากระสอบหนึ่ง100 บาทใหญ่มากเลยนะคะเบ้อเร่อเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาทำกระทงนะคะกระทงจากอาหารปลานะคะยังไม่เคยทำนะแต่ว่าจะเอามาทำครั้งแรกในชีวิตดูว่าทำแล้วนะคะหน้าตามันจะออกมาสวยเหมือนที่เขาทำขายไหมนะคะตามรับชมได้เลยค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Then we can live a better day.ลายที่หนึ่งนะคะดอกที่หนึ่งแล้วก็อันนี้ดอกที่สองค่ะกระทงจากอาหารปลาเมื่อวานนี้นะคะA better day